Halo, selamat siang. Ya, siang Bu. Gimana kemarin? Jadi pulang jam berapa? Kan seharian hujan tuh. Iya, agak malam nih Bu. Kemarin saya pulangnya nunggu hujan reda, tapi ya lama. Jadi ya saya terobos aja. Jadi Iya, batuk nih. sampai batuk, pilek, badan juga nggak enak. Terus, sudah minum obat belum? Belum Bu, ini kerjaan juga banyak. Nanti minum obat takutnya ngantuk saya Bu. Belum tahu ya. Nih, ada obat yang bisa ngatasin keluhanmu semua tuh. Ada panasnya, ada batuknya, ada pileknya, tanpa rasa kantuk. Bener nih Bu, Nih, coba nih. Misagrip, flu, dan batuk. Saya coba dulu ya Bu. Oke, Makasih ya Bu. iya, cepat sembuh ya. Makasih. Misagrip bermanfaat meredakan gejala flu atau flu batuk untuk dewasa maupun anak-anak usia lebih dari 6 tahun. Misagrip tidak menyebabkan kantuk jika dibandingkan dengan obat flu lain yang mengandung fenilpropanolamin. Halo, selamat siang. Ya, siang Bu. Gimana kondisinya? Oh, sudah enakan ini, sudah mau live TikTok lagi nih, Bu. Serius? Iya, beneran. Bener kan? Tadi obatnya nggak bikin ngantuk? Iya, bener. Ini baru aja aku minum, tapi tetap masih bisa produktif ini. Alhamdulillah. Semangat ya live TikToknya. Makasih ya, Bu, obatnya. Sama-sama. Misagrip flu batuk, atasi flu dan batuk tanpa kantuk.